Joto kaisa phano wngo hwnwi ang thani kuno khobor bo kwrwi kho, siman bo kwrwi kha. Kisu aboni kaisa kainwi phano bumung sai khna rikha hwnkhe asa khaio jotono khusi wngnai hwnwi. Hambai. Tabuk TTADC ni all over ADC elaka o total 16 ta Bidya Jyoti tongo. O 16 ta Bidya Jyoti no chini ADC o yapharnani bagwi Honorable chini 2023 ni swkang je Education Minister Mister Ratan Lal Nath no chwng chithi rikha. Aboni pore bo tabuk jehetu chini Tripura hasteni Chief Minister ni yago Sikha Doptor tongo. Chwng o Director, Secretary borokni yaktwi chwng dabi khlaikha chwngno Bidya Jyoti no yapharnani wngthung. Unluckily, tao porjonto chwng aboni kunu uttor maya. Sudu Bidya Jyoti simiya. Rajya Sarkar no chwng bar bar no wai wai. Chini oro kwbangma SB school tongo, tao Khumpui Academy tongo, ba Nairengbari High School tongo, Manti High School tongo, aro ekta quality gwnang headmaster rohornani bagwi bo chwng chithi swikha, kintu ta porjonto chwngno kunu uttor bo riya, chwng aboni kunu result manya. Hingkhe tabuk mananiya sodosyo no ang obono sana muchungo, obo to jehetu supplementary khaima ba ani yago joto muitu kwrwi, kintu emon kunu IAS office kwrwi, IAS elaka kwrwi, je IAS ni under o English medium rijakya. Amo emon kunu kwrwi. O bisi mono ni bisingo no tabuk Khumpui Academy Potisori o choli tongo, 70 jora hostel o tongo, aro English medium no, agana o ta kaisa English tongo, hostel tongo, residential, abo English medium no, kwbangma English medium tongo, abo jodi mananiya sodosyo doya khlaiwi chini IAS rok bai jogajog khaikha hwnkhe, nichoi no kaham khe no nwng bo khobor mannai ebong nongni sohojogita nango. Norok tabuk chini, chwng to birodhi bench ya, chwng jotono ek se. Tabuk ADC elaka o teibo odik oi je khomota mane power, power no decentralization khaina bagwi agi jekhane 24 ta S, tamni mane IAS tongmani, o 2 bosor no chwng tai soita bari ota 30 ta kha miya. Kamalpurni Maharani o chwng 30 number IAS udbodhon khlaikha. Suda abo simiya, suda IAS simiya. Taibo chini teachers rokni, mane kormochari ni subida the. Tabuk prottek tinta district no twi twiwi kaisa deputy PO office thanai chwng December maso chini Monu North Unakoti Dholai ni bagwi aro deputy PO office khaijakha. Tamo next to chwng bwskangni April ni bisingo no West Khowai Sipaijala abo kaisa wngnai. Aboni loge loge nini yang Gumoti bai nini South ni abo kaisa kwchar majaro jotoni subida ni bagwi deputy PO office wngnai, jeta kono babei phano direct PO office o phai khe abo jamela khaina nangya ba rang khoros khaina nangya, a bebosta chwng khlai tongo. Hambai. Sir, borom gwnang chairman, question number 5. ADC বিদ্যালয়গুলোতে ককবরক ভাষা শিক্ষা প্রদানের পাশাপাশি অন্যান্য সংখ্যালঘু জনজাতি ভাষা শিক্ষা প্রদানের কোনো পরিকল্পনা রয়েছে কিনা, যেমন ব্রু বা রিয়াং, মলসম, দারলং, রাংপল ইত্যাদি। হ্যাঁ, উত্তর wngkha, পরিকল্পনা আছে। ADC বিদ্যালয়গুলোতে ককবরক ভাষা শিক্ষা প্রদানের পাশাপাশি অন্যান্য সংখ্যালঘু জনজাতি ভাষার শিক্ষা প্রদানের পরিকল্পনা রয়েছে। এই সভাকে অবহিত করছি যে গত 26 ডিসেম্বর 2000